Mientras caminaba por la calle, me encontré con este gato herido. Una de sus patas estaba en muy mal estado, así que rápidamente conseguí una caja y me preparé para llevarlo a la clínica. Una vez en el coche, nos pusimos en marcha de inmediato. El veterinario dijo que el gato ya no podría volver a caminar y le realizaron una cirugía en la pata. Estaba sufriendo mucho, pero era un gato fuerte. El dolor en su pata era intenso. Le prepararon un lugar adecuado para que pudiera descansar. Primero le dieron un poco de comida y luego algo de agua. Su estado mejoró un poco. Otros gatos comenzaron a visitarlo, como si quisieran apoyarlo de alguna manera. A pesar de todo, con una pequeña esperanza, logró aferrarse a la vida. ¿Podrías suscribirte al canal y darle a me gusta al video?